Gura perla laga di matang kulito alu bungko. Nyopat nasi ona Panton lamarawi. Babunda idi urang yang petrona bajun haba jino lonarawi. Mandum fan senita dengan jio ne dengoy haba babunda idi bena terjadi lagi nyan bero balelon sidro yang ka alami yang ka terjadi di bunda karo meno cerita bacut elon rawi di bunda idi baru kenjio di bintang timu lam grup merpati bunda di idi awai sinan roka padum natrep berdomisili lake permisi di lonerakan berdua go ulang lake permisi raja merpati han gebi penutup mesapuang anak kabaran gebi Pujud kembali atau yu piyo han elon piking hatelon sangsi di bunda idi pesaho bungko. Orang nak jak bunda kan pesaho bungko. Boleh kenapa? Kulibut draw boleh bacut. Kaki juga aku mau. Dua go ulang lake permisi Raja merpati hanbi penutup mesapuang anak kabaran gebi Pejit kembali atau yu piyo han elon pike hatelon sangsi di bunda idi pesapat bungko loncok ngan HP lon bel atau lihana trem lawi atau likatro gepuet moto laju atau li di bunda idi gepe bungko kede tujuan unanggro idi Bak Raja Doli bintang semelo bintang si kuring rame gomaturi Raja lam negeri cukup tat utuh Uba Raja drowo bunda idi menalon pike lama terelo akan tetapi puaka terjadi di bunda idi sangon letro di sidengan le sajan merpati baraja doli han gebi piyo gelake suun tak gaya tak le gaya pilih awal-awal aku bukan alake je Gelake siun surat berhenti Ni ba merpati tanda lun piyo menghana surat Ba Raja Doli dalam meligi Han gebi lun blo Bunda getulak lua meligi Pintu gegunci gumbok kagebo Jino di bunda cukup guragi Bansa bo idip Biasa tak kalau nak lagi-lagi uno masa tu 87 nak
Tapi kartun 2020 kan beli kat bungku masa kota ID kan. Mungkin ngajuk cucian gopnya. Nak orang tu mungkin telah negalen kadang kan. Kan bunda nak buka laundry ya kan. Jino di bunda cukup guragi bansa bo idi peli kabungko kapadu minggu kalalu hari ki bunda idi mebuhan pajo matalun kalau karab 6 inci Matalun kalau karap 6 inci silo bagaki bunda ka putu umamnya terus tempat kejadian lagi yang dua balu bunda-bunda apa Hale menghawo mebuhan so hale menghawo mebuhan sobi hanso padoli hale sangoro jino don harap niba merpati surat benebi ke ulun betrongat geterimang ke no ui di baraja doli bintang semelu menyocin surat si on han nebi di bunda idi hale sahoro kake mewet-wet lam kota idi dalam baligi han gebi pio lon yo jatung ni ba atoli takonan gebi sinan lon pio lon kena pega ba abu giri malayati pujet lon pio pujet lon numpang ba abu giri mepadum hari surat dang tro atau ulun wo perla siti abu pelawi tapi sebeji pu ejet ulun wo sajan si murni nyo bunda idi jer pu dua bungko ke he Puke ejitung le raja doli dalam maligi eji bipio ala kakehom hanso padoli babunda idi sabe mebungko gatarakan lom dum kawom putri bek terjadi lagi nyobero menyogolom nasabah bukuti surat berhenti tanda kaputo bedile taja gata gerak gaki dila indoli hangge tempero be bacut salah ngon raja doli laju pergi sawa ngon bungko beta conto ban bunda idi yang terjadi wangerakan bejino kesalem baculon bagi rakan fanarawi bintang semelo pun awa yang raja doli ujen toli putra pasero bine blang bunda semike putri lang dalam desa abi salim sirto ayah menara di kota idi hormatan lon bisa be hantu do bungong nirwana meriam Turki puteng lom lagi salim lon putro keragom tajam dalia putri wakun ngan tambo sigo bunda bu kepawang udeng ayah ton krung ni Cemin lam rawi ngon buken cio ke awak juluk ke ayah juluk natro ke mami malang ayati dewa penguro ke ayah nanggro dan abu giri abu giri ke ayah nanggro dan abu idi abu giri gangga salim terus salim ke bate men abi cut ira murni gamba semulu untuk damane
Padeso lagi, cut muling lagi di bintang 7 putra bayangan sematang mami. Abu pancung lagi cut ali, halo pelindung liga tok lalon bipayong desa lagi kelana lomtro. Keraja Gunung Putih merpati putra AJP semangat utuh kedua darah. Pawang uno lagi, selayang lagi, atuk lalaru, yang hana yang lain mandum, si golon bagi, warahmatullahi wabarakatuh. Tertanda Bunda Idi, niat tung hai sayang Bunda Idi, kamu lang-lang, kamu wek-wek, kamu memang bungkuh untuk bawa Bunda Idi kan. Bikin tu urung yang minta sedekah padahal Bunda Idi cukup berat mentau werehnya kan. Punya hanam hawa hai bunda war mon lu muntah. Dari Bunda Idi nyanyi kita baca sama pantun yang dari Bunda Idi saling sejahtera dan bahagia lupa ucapkan kerana Bunda Idi yang tengah buat